2019 азы модӕйы ног фӕзындтӕ равдыстой ирон дизайнертӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Этномодӕ»-йы бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Номинаци «Этномотивы в современной одежде» уӕлахиздзаутӕ систы Бзарты Каринӕ, Тедеты Валентинӕ ӕмӕ Хохты Зӕринӕ. Физикон-техникон факультетӕй ӕрыгон дизайнертӕ жюрийы уӕнгтӕн равдыстой сӕ коллекци «Полюшка поле», зӕгъгӕ. 22 коллекцийы хсӕн цӕгатирыстойнаг дизайнерты куыстытӕ банымадтой хуыздӕртыл. Уырыссаг адӕмон уӕлӕдарӕсӕй хӕйттӕ райсгӕйӕ бацархайдтой сӕ коллекцийыл. Жюрийы хсӕн уыд модӕйы зындгонд кусӕг Александр Хилькевич. Жюри нын радта тынг дзӕбӕх баллтӕ ӕмӕ загъта, нӕ коллекци нын раппӕлыди ӕмӕ загъта, тынг профессионалон коллекци уыдис уый. Стӕй загъта, алы аз азмӕ Владикавказы дизайнертӕ ӕрбаласынц тынг коллекци.